Gan amin okkoné? Notorík sumulo. Okkoné? Notorík sumulo. Lígang kai bí. Appíng kangkin dakpé. Ako édé YouTube channel sin dung, ngolu kai bí famous dak bona ngoluk kampana. Hello everyone, good evening. Appíng kolopé siloké longéso happy Diwali. Odokké silo ngolu Diwali kapé celebrate dun appíng léngkanpé. Kala duto ngolu supak kanggo supak gíyé kapé kapé tani kídí ojai tuji appíng kala duto. Prothom pé ngolu ukum sém léngkanpopé. Kapé ojai takji? Ngolu gaomaro silo. Sém lubona. Diwali émna ajjoko ngolu appíng phurti dung, sé ganém malíkgela Borsa bula jumip sodung. Odokké ngolu appíng kala lubona audience sémpé. Ngolu ukum sém bair sokké ajjoko léngkan bidung, sémpé hojai dung. Sé gate dé. Sémpé aru ajjoko horu hurake ukum sém hojai tubona. Odokké nolu appíng sém kabilangka iyopé. Supak ngo talangké ukum dém sin ajjoko nolum léngkan bipé. Élé arang élé jumi bila Borsa bayop sol dung ganém logai gela. Odokké nolu appíng kapé kapé Diwali celebrate dun comment ko bikilangka. Sémbum Borsa bul hojai tung. So Borsa bul dudak. So odokké Jumi bul dudak sémpé. Kangkanopé sémpé rangoli mol mula tung bu. Kangkanopé baki tung. Ba odokké ngo sot tala so busatung. Diwali poribesh ém dekhai pé. Ngoluk ukum karang katak sé kapé celebrate duji. Hello, photkara mabdung. Kapé dubai. Kangkana sim appíng sé pohora dung. Ala. Ngolu ukum kara dokké. Ngolu goli sé sémpé hojai tung ukum ukum dém. Ekdom kangkana sim ekdom pura pohor aru. Gutei lamté sé pohor pakla dung. Mamu laipa kamol duna. Sémpé hojai tung kangkana. Happy Diwali. Sé goli sokoi. Yumung kamu pi ngono dudang man. Sim kato. Ekdom pura lamba sob, pura pohora duse. সেইকাৰণে দেৱালীক পোহৰৰ উৎসৱ বুলি কয়। হয় নাই? Wow, wow, wow. Odokké supak ngolu Diwali party dopé na ready dubong. So olumai alu gutiém lodung. Odokké Juli mamo mai miss dung. Olumai besi miss du pura atani ma. No atani. Odokké ako dodon sé kuna? Yampuro dodon sé ko. Sim mane mamo bí sim oinulo party dodung bulu golito dekila sim. Ngolu sim dodu bona. Miss you, mamo. Odokké sa Bitul dada bí oyam kedung. Ega dunam kedung. Ega dun jane? Broiler. Oh, sa broiler dé. Odokké sapa ega dun dé kermada. Moja. Supak ngolu apin dopoye Bitul dada saktubong. Egaden, egaden ala sombom ketung ada. Ngok tani dé, odokké séb na Lígang kai bí. Appíng kangkin dakpé. Ako édé YouTube channel sin dung, ngolu kai bí famous dak bona ngoluk kampana. Facebook page kom dung. Ako kai bí writer sin. Gana matang malang di Shankar gam dadak gan kídém sin atung ei. Dapoda? Dopodak né dopoman? Dopodak. Dopodak. Ngolu supak doyé no? Anyong sakori paye, sakori sorkari.